Kamu mama coba ya. Coba. Oh, Sampai di lumayan Lumayan. Ayo, ayo, Bang. Kentop, oh, enggak usah dicopot, Pak Imam. Enggak usah. Di ini? Ya, di situ. Sampai di belakang ini di depan guru-guru ini. Guru PAUD ini ya. Iya. Guru PAUD. guru PAUD. Kalau dia mau lompat di belakang Sampan malah enggak kelihatan, ya. Hah?